Bismilláhir Rohmánir Rohím. Arkan Rohingya Television News Channel or torfóttun dec bidecót asó de Rohingya bái boin beggúnoré cúkuriya. Aziya roibar 5 tarík Jun 2025 or hóboror surhí. Iran ar Israel e duní decór loraire muúmikká cántir torof hól gorí zaibolla bóli sairgán decé toiyari loibou hoiyé dé yiánor hóbor. UN or boiçók Rohingya ókkolor mamalaré zoldittún zoldi fáisala gorí zaibolla bóli edde. Ar endilla Cínor president Xi Jinping or torfóttun notún aiccé dé endilla Rohingya ókkoloré modot gorí zaibou bóli hoiyé dé yiánor hóbor. NUG torfóttun din bodin lorai ókkol gorónor zoriya endilla military ókkol beca beci luksan ódde yián edde. Ar endilla ehónor thaimor mazé Aung San Suu Kyi re bondó gorí raikké dé yiánor zoriya NLD torfóttun riport goijjé dé yiánor hóbor. Onoráre hoiyí dé iínor babute aró kissú buzái hoiyúm bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Iran edde Israel e duní decór loraire cántir torof hól gorí zaibolla bóli Amerika, Frans, Jarman ar endilla Pakistanor military chief Asif loi edde mocora gorí ar hon torika loiyóre loraire bondó gorí faribóu é torika loiyóre Iran loi mocora gorí zaibou dé yiánor fúañtiyóne. Aró endilla Irane Israelor hospitalor mazé hámla gorónor zoriya endilla Israelor beca beci manúic ókkol mara háiye dé yiánor fúañtiyóne. Aró endilla Israelor manúic beca beci luksan óiye dé yiánor zoriya endilla Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahu torfóttun endilla Iranoré dabol gorí luksan óde endilla torika loiyóre Iranoré hámla gorí zaibou en hoiyóre Israelor torfóttun Iranoré dubara dók diyé dé yiáno Twitteror riport mutabek zana giyé. Aró endilla Israelor torfóttun elan goijjé dé ziyán Iranor mizail bana de zaga asé yiánor mazé yó Israelor torfóttun hámla gorí zaibou bóli aroz goijjé dé yiánor fúañtiyóne. Aró endilla Amerikar president Donald Trumpor torfóttun 2 haftar bútore endilla Iranoré action loi zaibou né no zaibou yiánoré fáisala gorí zaibou hoiyé dé yiánor fúañtiyóne. Aró endilla Iran edde Israel e duní decór mazé soledde lorai ibá muúmikká tíaibou dé dahá no dé en hoiyóre Amerikar president Donald Trumpor torfóttun inkar goijjé dé yiáno Twitteror riport mutabek zana giyé. Yián óiye dé Iran ar Israel riport. Bangladecót toita asé dé Prime Minister Doctor Muhammad Yunusor hókumotor dhañr Foreign Minister loiyóre Amerikar rajdhani UNGA, United Nation General Assemblyr boiçókor mazé mocora goijjé dé ibár mazé Myanmar Arakan Stateor bútottun zulúm háiyóre aiccé dé mozlum Rohingya ókkolor bisaroré faibolla bóli edde. Ar endilla Rohingya ókkolor mamalaré hámica hól gorí zaibolla bóli UN or boiçókor mazé dorhás goijjé dé yiánor fúañtiyóne. Aró endilla Rohingya ókkol Arakan Stateor bútottun din bodin zulúm háiyóre Bangladecór mazé foóñsar goi. Ar endilla Bangladecór mazé manúic bec ói zargoi dé yiánolla bóli Bangladecór torfóttun diyan diyóre Rohingya ókkolor mamalaré zoldittún zoldi fáisala gorí zaibolla bóli edde. Ar endilla Bangladecóttun dhoóñr ekkán fusá ói táikke dé Rohingyar mamala yiánoré endilla Rohingya ókkoloré asanor sáñte dibolla bóli UN or mazé riport goijjé dé yiánor fúañtiyóne. Aró endilla Cínar president Xi Jinping or torfóttun endilla Arakan Stateor bútottun zulúm háiyóre notún aiccé dé endilla Rohingya ókkololla bóli muúmikká gór duar bani dibolla edde. Ar endilla Rohingya ókkololla lagedde modot ókkoloré WFP, World Food Organization or mazé modot gorí zaibou hoiyé dé yiánor fúañtiyóne. Ar endilla Rohingya ókkolor hálotoré zaniyóre beca beci ferecani zahér goijjé dé yiáno zana giyé. Yián óiye dé UN riport. Myanmar Military Council edde NUG PDF edde ar endilla military hélaf hátiyar dóiye dé dhañí loiyóre Borma agagura lorai óiye dé ibár mazé military ókkol 100 or uore moot óiye dé yiánor fúañtiyóne. Aró endilla military ókkole hawai jahaz loiyóre hámla gorónor zoriya endilla dehíta manúic ókkol beca beci luksan óiye en hoiyóre Myanmar pablik ókkolor torfóttun elan goijjé dé yiánor fúañtiyóne. Aró endilla military chief Min Aung Hlaing or torfóttu notún uggúa Election Commission dhañolla buli kanun banaiyé dé, íbar mazé endilla becá-becí luksán óiye buli yó military torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtiyéne. Aró endilla honó thaimor mazé Aung San Suu Kyi re military hókumotor torfóttun bena hosúri diyóre bondó gorí raikké dé yíanor zoriya endilla Amerika, Frans ar endilla Bormar pablik ókkolor torfóttun eri dibolla buli aros goijjé dé yíanor fúañtiyéne. Aró endilla Bormar mamalaré Aung San Suu Kyi sára hól gorí zai nofaribóu, en hoiyóre NLD torfóttun elan goijjé dé yíano zana giyé. Yían óiye dé NUG report. Hóbor sóiya fúnoiya like, comment, share ar subscribe goróiya onorá beggúnoré Arkan Rohingya Television News Channel or torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.